Wan-nisa'u 'ala darbaini, dan bermula perempuan itu di atas dua segala pembagian. Toh-toh teuma dua. Tsayyibatin wa abkarin. Dan bermula perempuan itu dua pembagian. Ureueng inong nyoe na dua boh bagian. Bagian nyang keuphon adalah janda dan perawan. Nyan bak. Fal bikru, maka bermula perawan. Yajuzu lil abi wal jaddi ijbaruha 'alan nikahi. Boleh bagi bapak dan kakek memaksanya ureueng inong nyang bikir di ateueh nikah. Sajih na sidroe ureueng inong perawan tari that-that. Geutanyoe ka galak deungon gobnyan. Tapi watèe tadayang, dek ka teungoh lôn meukeurok han bai u. Nyan tapeutoe juyang. Tapeutoe, ayah. Nyoe tang kapah gai lôn ngon aneuk nanggroe nyoe. Nyan kiban tapeugah. Kapah gai lôn ngon ureueng nanggroe nyoe. Ngon aneuk nanggroe. Ngon aneuk ureueng nanggroe nyoe. Meunyoe hai teuh lôn lakèe meunoe. Oh, hai teuh. Nyan insya Allah geubeudôh yah geupaksa aneuk. Kon geupaksa tadi geuseupôt-seupôt ngon idéh. Maksud geupaksa, mah ka tem teuma ngon abang jih. Mai i. Mah ka tem, that trép ka geujak beuet nyan. Padub na geujak beuet. Na meu-360 uroe ka, meunyo tabileueng rot uroe, meunyo tabileueng rot thon, sithon lagèe barô. Ah, ka trép cit ya. Ah. Nyan bak. Nyan ateueh nan cako. Kitab geubeuet. Kitab Mantan Takrib. Laén awamé, aku mata mina lagèe haba nyan. Wa tsayyibatu la yajuzu tazwijuha illa ba'da bulughiha wa izniha. Dan bermula janda itu tidak boleh peukawennya janda kecuali sesudah baliknya janda dan izinnya janda. Pengertian janda adalah sidroe ureueng inong nyang ka rhot peurawan. Gara-gara peue teuma rhot peurawan? Miseue jih ka lheueh meukawen ngon lakoe laén, na geupeubuet seuketek. Ya, ban. Nyan adalah deungon cara nyang haleue. Dan meunyo cara nyang hareuem adalah nibak geulhôi-lhôi dangen, ka lheueh keunong silai dangen. Nyang geukheun adalah nyang hareuem. Ya. Dah hanjeuet tapeukawen janda nyan, kecuali seusudah baleknya dan seidinnya. Miseue jih janda nyan na aneuk lôn janda nyan, dah hana idin janda nyan, tanyoe hanjeuet tameukawen. Miseue jih janda nyan ka balek, tapi hana ibi idin keu tanyoe untuk tameukawen. Tapi jih ka ibi idin, tapi hana balek, hanjeuet cit tameukawen. Angkeu nyan, nyang geukheun deungon peurawan adalah geupeukawen. Dan tapi meunyo geukheun deungon janda dimeukawen. Nyan ban. Meunyo seorang perawan nyan keuputosan meukawen bak ureueng chik, meunyo janda nyoe keuputosan meukawen bak droe, adak han geubi lé ureueng chik beugeutem, kareuna jih ka jeuet dimiliki keuputosan lé droe. Enoe teuka. Sadaqallahul azim. Ya, wallahu a'lam bishawab.